ГӀурбанаш Дала къобалдойла, АллахӀ шен дуьхьа дойла, везан Дела. Тахана хӀара вовшахтохар динчун Дела шен дуьхьа хуьлура, везан Дела. Дала меле дуьлийла. Также у нас сегодня присутствуют братья с Ингушетии, с Кабардино-Балкарии. Мы очень благодарны, что именно к нам приехали по приглашению. Баракаллах за всё. Иншаллах, мы сегодня проведём очень красивое мероприятие. Дала шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана гӀурбан де ду, массеран а Дала гӀурбанаш къобалдойла. Цу хьокъехь йина хӀара къийсамаш долуш, берийн самукъадоккхуш, кхунах иштта хӀара вай праздник дуй берашна дӀа а довзуьйтуш бина хӀара гулам бу. Кху юкъахь дакъа мел лаьцначунна массарна а Дела реза хуьлда. Вай тахана хьалха мартан тӀехь ду. 2024-чу шарахь деана долу гӀурбан де даздеш мартан тӀехь дӀахьош цхьацца къийсамаш бу, берийн ловзарш ду. Вай кечдина нохчийн меттан цхьацца хаттарш ду. ХӀора хаттарна нийса жоп деллачунна дала кечйина совгӀатана иттанна ду, цхьацца берана кхин хаттар луш хӀума дийр ду вай. Вуьшта кхузахь бераш вахтавахарехь леташ бу, хьалхабовларехь болчу къовсалуш бу. Ткъа муш дӀай-схьай озабеш, команда декъало я, цунах толам баккхал къовсалуш бу. И самукъане хаза де ду кхузахь дӀахьош. Массеран гӀурбанаш Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа лорийла. Вай дин хӀун ду? Ислам. Вай пайхамар мила ву? Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мичахь вина пайхамар? Меккехь. Вала мичахь вина? Мединатехь. Пайхамаран ненан цӀе хӀун ю? Вай, Нани? Аминат. Пайхамаран нана елча хьан лелийна? Деда. Деда веллачул тӀаьхьа хьан лелийна? Деваша. МашаАллахӀ. Дуьххьара кхоьллина адам мила ду Дала? Адам. Дуьххьара зуда кхоьллина? Хьава. МашаАллахӀ. Пайхамаран ден цӀе хӀун ю? Абдулла. Ненан цӀе? Амна. Цуьнан да а, нана делча хьан лелийна? Дедас. Деда велча хьан лелийна? Девас. МашаАллахӀ. Дийнахь маса ламаз ду хаьий? Кхо ламаз. Де цӀераш хаьий? Хаьа. Хьан йийца? Вирд, мавлид, МашаАллахӀ. МашаАллахӀ. ХӀу берийн нехан а самукъадаьккхина кхаъ балхо. ЧӀогӀа самукъадаьккхина. Цхьа а хуьлуш долуш вай праздник ду. ХӀокхунна Дала мукъалахь, тӀаьхьало ю, хӀокхунна хӀун тӀаьхьало ю хьуна аьлча, кхана Ӏуьйранна хӀара кегий бераш, кхузахь мел долу бераш даккхий ду, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь хӀара йича, делахь ма чӀогӀа хаза де дара-кх и Ӏийд де, и гӀурбан чекхдаьлча долу де бохуш, Новый год, Новый год бохуш Ӏаш долу, цунах тера хилла Дала мукъалахь, дӀанисъелла дӀагӀур ду иштта. Цхьа беркате тӀаьхье хиларе са туьйсу хӀокхунна хир ю аьлла тешна ву. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда дагадеанчунна. Амин. ХӀара дан вовшах Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокхунна, везан Дела. Дала барт цхьаъ бойла кхеран. Хаза хӀума ду-кх хӀара, хаза хӀума. Тахана хӀун де дара, дийцийша вайна? Тахана гӀурба де ду-кх. Деза де ду-кх тахана. Тахана чӀогӀа самукъадаьлла тахана, Дела реза хуьлда массарна, хӀара йинчунна, хӀара запланировать йинчунна, Дела реза хуьлда царна. ЧӀогӀа хаза де дара. ГӀурбан. ТӀаккха самукъаделирий шу? Шу Ачхой яц иштта мероприятеш? Иншаллах, масал хьавецар ду, Дала мукъалахь. Веза хинна волу АллахӀа Дала шен дуьхьа дойла. ВаллахӀи, хӀокху берашара гуна чӀогӀа дика кеч ма ера ша долу хӀума. ХӀокху тӀехь дика къа а ма хьийга, хаза нехан санна чӀогӀа, хаза вовшах а кхетта, хӀара мероприяти вай дӀа а яхьа. АллахӀ реза хуьлда шу массарна, Дала диканца бекхам бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала гӀурбанаш а деза дойла, Дала къобал дойла массеран а. Дала лерам бинчарах дойла вай. Залам Адам, Дела реза хуьлда шуна, сайна шаьш гӀо мел лаьцначунна, къа мел аьллачунна, сагӀа мел даьккхинчунна Дала шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тамар дукха веза тинчун. Да, цана юкъо веза. Команда луш, команда луш. Ладо, ладо. Команда, я ещё. Давай, давай. Нажмадик, дӀало! Нажмадик, дӀало! ХӀара шу тешна долуш кхин цхьаъ довзийна ву шуна, хьалха муш озийнарг кхечунна дӀаделира. Суна цара по 50 декъа. Вала хьуьлчагара вай шорта сокчи. Дела реза хуьлда массарна а кхузахь декъа мел лаьцна. Диканца бекхам бойла. ЙоӀ-кӀант бу кхуьш накъостий хилара. Дера шен дӀа къамелаш хилара.